Сӗнтӗрвӑрри районӗнче мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ ӳснӗ, сӗт сӑвӑмӗ хӑпарнӑ, пӗтӗмпе 4400 тонна суса илнӗ. Ҫитменлӗхсем те пур, палӑртнинчен сахалрах ҫурт-йӗр хӑпартнӑ. Ҫӗр лаптӑкӗсемпе тухӑҫлӑ усӑ курмаҫҫӗ тата 4000 яхӑн гектар ҫӗре пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмелле. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Сӗнтӗрвӑррисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Михаил Игнатьев Сӗнтӗрвӑрри районӗн ӗҫ кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетессипе ҫыхӑннӑ канашлӑва хутшӑннӑ май чи малтанах регион бюджечӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене ҫӗклерӗ. Влаҫ органӗсен ӗҫ-хӗлне тишкерчӗ тата наци проекчӗсем пирки сӑмах пуҫарчӗ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Федераци Пухӑвне янӑ Ҫырӑвӗнче палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртессипе пурин те тӑрӑшса ӗҫлемеллине каларӗ. Сӗнтӗрвӑрри район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Анатолий Мясников вырӑнти лару-тӑрупа тӗплӗн паллаштарчӗ. Кӑтартусем курӑмлӑ, анчах та ӗҫлемелли те сахал мар. Ҫутҫанталӑк газӗпе усӑ курнӑшӑн парӑм виҫи ӳсни, строительство тытӑмӗ курӑмлӑ аталанманни чи ҫивӗч ыйтусем шутӗнче. Ял хуҫалӑх тытӑмӗ вара япӑх мар аталанать. Иртнӗ ҫул пире валли ӑнӑҫлӑ пулнӑ тейӗпӗр, мӗншӗн тесессӗн уйрӑмах пире савӑнтараҫҫӗ ял хуҫалӑхра тунӑ ҫитӗнӳсем. Енчен те ытти районсенче пит утӑмсем пит пысӑках мар пулсассӑн, эпир калама пултаратпӑр, пирӗн коллективный фермерский хозяйствӑсем шултра мӑйракаллӑ выльӑхсене 127% ӳстернӗ ҫулталӑк хушшинче. Эпир шутлатпӑр, вӑл пысӑк утӑм тесе. Ҫавӑн пекех вӗсем хушшинче 950 ӗне вӑл пирӗн 141% яхӑн ӳснӗ шучӗ. Эпир пӗлтӗр 8 гектар ҫӗр Шуршӑл ял поселенийӗнче оформить турӑмӑр, вӗсене арендӑна патӑмӑр ял хуҫалӑх академине 8 гектар. Пӗлтӗр вара хӑйсен вӑйӗсемпе 4 гектар акса хӑварчӗҫ хӑмлана. Шутлатпӑр ӗнтӗ, тепӗр 4 гектарне вӗсем кӑҫал акаҫҫӗ пуль тесе, кунта та килетпӗр тесе каларӗҫ те, анчах та килеймерӗҫ вӗсем. Вӑхӑчӗсем пулмарӗҫ пулмалла. Ҫавӑн пекех пирӗн ҫакӑнта ӗлӗкхи спиртзаводра пулнӑ, халӗ спиртзавод вырӑнӗнче ӗҫлекен предприяти Витал-11 теҫна. Вӗсем пире валли эпир ыйтнипе специально пысӑках мар цех 50 литр кӗрекен сӑра тумалли цех илсе килсе лартрӗҫ тата 250 литр. Вот ҫавӑн пек пысӑках мар ҫав хӑмласенчен эпир ҫавӑн пек проба туса пӑхасшӑн сӑра туса. Ӗҫсем сахал мар. Хӑмла лартса ҫитӗнтерес енӗпе сӗнтӗрвӑррисем кӑҫал тӗллевлӗ ӗҫлесшӗн. Мӗнех, вӗсене пурнӑҫлама майсем пур. Ку енӗпе ӗҫ-пуҫ аталанса кайӗ, вӑхӑт кӑтартӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Татьяна Трофимова, Андрей Спиридонов.